Nomination aloke jogda mahut APHLC aphan gari ke khang chega jog hamren disia sai hema thengno khur chodud. Choki hola ke SRO atum claim bang amai kangni. NPP asong karbiang long along pripon tanglo. Kardom pinyada berta longpen nilisangpi marvelous rong parpi nonarju ikta berta angton pen kedamtang aruni phai ingkoi rage thom arni lake MEC ki thurdo an nomination alo ke jok padu arni lo bangso arni BJP a candidate do anaphan DCA sa hebalo gari ben padam long lo bonta APHLC a candidate agari ke khangdon chega jok malom so phan hangju hanghaisi thekpon long Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachapate dunji aphan kidamtang aruni phai ingkoi ra ke thom arnia bangke kijutsi arnilo bangso ajo BJP ratcharia songpen kithurdun a candidate do ana bangke esangvet damrapet lapen gari rong rang pensi hamren deputy commissioner asahemalong nomination alo jogdamlo nomination ki jogdamahut BJP candidate do anta mithanga gari pensi DCA sahemalong an paledamsi nomination alo jogdamlo Lason thoksi APHLC ratchari asong a candidate angtong ingki sitame methanga gari cheponsi nomination allo ki jogdam je phansi chisiklo bonta kidambo mahut APHLC a candidate angtong ingki gari abangke raikom saikhe tu khangdun cheksi palu damlong le datlo bangso jo APHLC asong ja potu thurpaksi hangju hanghai anpin lo level to আছে সব level আছে না আমার কমপ্লেইন তো রিসিভ করো 2022 ক্যান্ডিডেট হয় এমসি ক্যান্ডিডেট হয় না এই বস্তুটো আপোনালোকে ডেপুটি কমিশনার দিব তেওঁলোকৰ মেজিস্ট্ৰেট ইয়াতে আছিলে প্লিজ এলাও আস টু গো টু দা ডেপুটি কমিশনার আপোনালোকে আমি কমপ্লেইন কেনে কই তুমি চাও পাৰিব আমি যাম সবাই যাব পাৰিব ঠিক আছে মই যাম মোৰ লগত যাব নালাগে যাব নালাগে Bangso puthak APHLC songjapo angtong inti kathar pen kaninje pon atengki DCA sahemalong abangke madu candidate atu sitame gari pen palulong letusi aron patik pon bonta CM rong hang lapen mongol sing timung atuma bangke aron arkangsi amethanga gari pen amasi palut or la so puthak angtong inti hin pen pinrem pon dak aron ke or tu masih dak chok chenang lasli tu hin ben bangke lake so dak ben pinrem lo lapen hala tuliram rong hak ke ame thamra chethedak nahi lage people aron dak akan pet ke dak ke candidate pen ke chenglo kaprek doara tunta daga bangke motor pilu dong de sistame alang tuliram rong hak ke hai lapen mongoseng timong ke hai tun dak motor pilu chok alang tum dak aron akan pet dak loen order pandan lang plot si alang tum dak disio ke dong alukrak lasi lason aron ke kroi kre lapen bang phan kilang plot kilang sit la poson ke klem bang ke nitum hin belake pindem so dak pindem la pindem dak disio ke tong bang nitum complain people mana masih tum dak complain people pola bang ke tum ben so dak kan pindem la hello karbiang lo na tame lang ding oi jo non dak nang kacari bong tum la lang ding oi itum han la poson jena klem ame thang tume kai ke dak kang tui la lok se kacimatha bang phan ma kang dai la hello chamatha dak VIP khajar dak itum pabir nei so lam bang ke Nona phonga bangki karbiang long arat atumta khei lapen longri kachara komji nangji puthak chini pamele lasi rat atum pensitame nona bangki karbiang autonomous council long APHLC aphansi pachari long pon popusi Vikram hanse pen ninje pon long mitum non all karbiang long 26 constituency do 26 constituency long tanitum all party hills leader conference pen bangke constituency tin tanitum candidate nitum place dun etlo so bithung ta ise constituency lo lasinitum la bangso constituency long tame APHLC akam asai ke dam kopima ke claim ke dam jelong la bangso asai me sinitum dak kam claim pon lo la pen la so long rat atum non nang se don dun lo ke dam tanga por hut pulo BJP atum pulo Congress atum pulo alang litum alam bang ke non war chor lo rat atum war chor sinon APHLC long rat atum chito dunde te kisung bangke phat khangjang ko sinon rat atum chito dundon News report Karbiang Long live Kedamdang aruni phai ingkoi ra ke thomarni chehar langso open stage along ada por phai krei simalompen Karbilo Charlie asong
choki hola aro atum pen chepater pipon si claim bang amai kang nipon Karbilo Charlie asong hello khaya moy arbungpu ke jongpon ason si nonapor karbiari soe jang atum setame lapuson ke jongpon along pache tondun pen preexam ke thek ke ria phai nang bat bom tanglo lason si loke Charlie hintame akang tu yang denga ke paprang dun atum aphai dopi khangjang lo lapen ke pathu hin pusitame karbiang long pen angtan mate bharara de da pharman sitame ke pathu dun pen ili karbia khaya phat nong me ke wan pi aphan sitame dopik anlo Lason si nilibahabar long sitame lo Charlie risoi jang atuma phan kangthur ponji pokemang pedo ponsi kedam tanga porhut karbi lo Charlie asong chukihla aro sengponlo Laso pen kedam tang aru nipa inkoira ke thom arni claim banga mai sitame tengponlo bangso maya long chukihla KSA aro mai phu Gabriel Killing pen mai cherry ponsi mai pang chengponlo Laso phi dun mai phu honsing teron pen mai ke phalam the than pajir mi ponlo Mayalong aluhi aman pen KSA Bukajan District Klembangphu Longbir Singh Tiso KSA Tokolang Soro Maipu Ronga Sarla pen penangan Karbi lo Charlia songalong Klembangphu Bangphiatung Chetongdun Bangso Mayalong kachethan pon atengke monang ke leji busika cheklo pen nilip ke parlo School Managing Committee atum pen chingki chethan damji lapen nilip arlo ke do an lo ke Charlia demalong humri dam pen lo Charlie bomari soe jang atuma phan lo ke Charlie puthak cherok tok amai kedeng ponji phan chingki chethan pedo ponlo lason thak thak si lo ke Charlie ari soe jang atum uniform pen rakia hormu ke cho lapen kula dalong ke nam thekdun long lok pulote sodak pen insai ponji puta cheparai ponlo News report Karbiang Long Live Kedamtang aruni phai inkoira ke thomarni National People's Party Ratcharia song Meghalaya long Sarkar Charibom Aparti la solong Karbiang long sitame Hills Unit Seng Ponsi Kedamtang MLA ya hutame Palong Priadim Chepate dunlo bonta NPP asong atumpen Karbiang long arat akari hemprek alama bangke ke kroi kriya joksi prinang koklo Sonsi non Karbiang long Autonomous Council MEC kilik along tame Chepate dunji aphanpura kedamtang jangmi trok arni Shillong pen NPP Hills Unit in charge Hima Long Kumar aphan chetong pen Karbiang long Autonomous Council MEC kilik Chepate dunji aphan than pon pen alang litum tame laso puthak Karbiang long na humri popu sitame piniarni hangalam kawe lapen nangkepang krevia jok NPP Hills Unit Karbiang long aro Pripon daklo pusi Dipu Rooftop Hotel Restaurant along Pherangke amai kang niehut convener welcome teron pen ningjepon Autonomous in charge Hima Long Kumar alang litum pen dam se nitum James ke sangma phan jing to ke tong lo lapen litum se than chimum GS lo alang ke GS lo lapen organization nonda alang ke power minister lo alang bom James ke sangma selang pen chingki ji than det pen election of thak office claim ma ko bangke nilitum ilap no tingwai lap no tamelang litum ladak lasu election no candidate ki people ni pan interest we to people ma atheke NPP bangke BJP pen alliance pen neda long alliance president pen ke general secretary ke congress sangma pen ke Himanta Biswa Sarma la boxi NPP da Karbiang long bang income nang TV pala masuk kasik satu Lapu co-convener Rajan Timung pen lam ke jai ke NPP Hills Unit Sengdet pen MLA sitame Chepate dunlo lapen nonapong Karbiang long Autonomous Council MAC kilik Chepate dunji aphan chisik ponsi kedamtang jangmi trok arni Shillong an paledam pen chingki chethanlo sitame alang litum Assam BJP pen arlo ka chingki pahem so ke do ko jo litum aphan RD mate nang cherap dunde der ajoksi NPP Hills Unit Karbiang long aro prinang koklo puta Pherangke amai long ningjepon lapen Karbiang long ke do an NPP aro arim anta pripon lablo puta klar dakpen ningjepon bangso Pherangke amai long Youth Secretary Bhimson Terang MLA Chepate Dunbang David Rengma Chomang Teron Volunteer Chief Elvin Timung Klembang Pu Gilbert Marak Amar Timung Prakash Gurungatuk Chetong Dunpen NPP Hills Unit Karbiang long aro pripon dadlo pen ke di masa teman konsil ke Assam Chief Minister ITM lah masih laso ITM bangke latum na scratch dengan tunte aning hang hit laso latum bang pote dak NPP aja kongnong si suruh pote
BJP phan kasik sak do pamik la porsi la tum ilitum dak nilitum NPP dong hele klem positi paduk posita la tum bangke bangbe non ta pulo candidate na piji sitame logistic support ken kin ati ke teleson pulote la ke hala pen mutual understanding ketando kedam tang ML election sitame la son ton kedam tang ML election ta megare li doji amuk la bangko kongres sama bangji iku bangko bukajar bangko harohat bangko long thom bangi pulo la tum zero. News Report, Karbi Anglong Live. Amrang MEC constituency arlo kadokavea radaphan ningi sivet pen local candidate phansi ador ke so vote kipi aji aphan alangli Biren Singh ing hi pen tuning report athe Amrang constituency along batai si bakta local asongja po phan ingwai pon pelang la so ning ke jangje lapen ning ki pung pensi alangli independent pensitame arjab dunang lopusi pachini Ili sing tipi Rina terang piatum anta local leaders kali bonta ning ka che thepen ka chingthur amo wanji bon pusi chong hong bomlo bonta wan thek bang sorat akinang sot nai towa ki charlie hem mesena than bang kiso ka chelang adim hai hu henlo lapen amreng arat ning ka che thenai adim jerikin dengalong thesere thekumbong hanso aphek hai hu pusi tami towa ka vipen adora tingpen chojorlong le lasi independent candidate Biren Singh India phan jongsi nilitum ador ke so avut ipon pen pahai lu pulote amreng arat akisung ason anke kepajok ponji aphan lamchak cipi pontanglo Tame Karbi Anglong arlo inkoira throk a constituency do hala huyo constituency do along sitame nang litum party pathethera nang litum hala dak ke claim ke dam ke me aprang prang pe kopi ke claim rarakam ke claim ke dam ke me komatma konat neosi BJP pen kelong abang puyong si ke klaim ke damesen be BJP pen pahenon Kongres pen ke abang puyong si ke aprang pen ke klaim ke damesen de Kongres pen pahenon AICC pen ke abang puyong si alang li radakam ke klaim ke cepat duk pi bang pol dah lapan pahenon lapen ke komande song wedolang la radakam ke klaim cepat duk pi pistame pulutang te alang phan song be pase me pahenang pu lapen nili setame nili kam nili jam ke penang atu chini lo amreng arat tu chini lo ke damtang ningkan krin arket ke nili Karbi Anglong aru atokanu ke dampen anparata nili constituency arlo nili na hokak chini ne adim ave nili along ni methang kudali odong pen kam claim dun ni methang tukuri ka par pudun pen longli ka thogna so kam sami ni claim lo lasti nili jongsi haidar lo pultangte nili jongsi haidar lo pante halake opposition role play dun pa meji lapel jongsi opposition role ke play dun pen sarkar to nar juje pote nili opi maka chisong nai bane chisong gi no nili na to makten lo pudai bang kala halo aprang pra ke dam tang atum ke chokche rongman pilo kim nai LP school manang kim lo ha Kurani lamba pothar tong lapen ke ta ablong kim nei skul ta kupa bersi wanderlo arong ni halo ke klem ni PWD atu warta konani aber ponderlo tuning hat upilang so pen rong pangbong arong ke klem ni PWD to wars tame mate to warki iksitame hala dak bang ke klem pura akem kim et pen fit la bang so to war uthai pon jogamat ha kurani buka jan li rok posonta klang lo Keroni Ben Mohanteron Karbi Anglong Live. Pini ada berta bangke lapan si kangton inglo domi thakme kardom.